Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno. Laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM. Bon dia pa un i tur. Deseando tur kos bon riba e dia di awe dja huebs vocacional caminda nos ta nos ta reza pidi pa vocacionnan sacerdotal, religioso, misionero, pa Dios manda pa nos e vocacionnan laical, laiconan comprometi cu Dios su palabra, cu Dios su su presencia, cu Dios su poder, pa nan sea testigo di Dios su amor, su misericordia. Iglesia ta celebra memoria di Juan de Yepes Álvarez. Esey ta e nomber di San Juan de la Cruz. San Juan de la Cruz a nace na Fontiveros, España, 24 di juni di aña 1542, di orden carmelita, ke men el a funda, nos por bisa, eh, lo cual nos ta llama carmelita descalzo, di, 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 Esei ta e signo di humildad, di entrega, di pobresa, di sacrificio. Y hunto cu Santa Teresa, nan a traha eh, hunto pa renova vida religioso di nan tempo. Eh, San Juan de, de la Cruz, su ejemplo ta tremendamente maravilloso, esta un riqueza pa nos Iglesia Católico como maestro, escritor, doctor de iglesia. El a, el a ocupa diferente responsabilidadnan. E tabata tin un sabiduria kuné, e tabata sa iluminá, guia i estimulá, motivá hende pa nan sigui Cristo Hesus. I di ke manera nan tabata por kita tur e piedra, obstáculo ku nan tabata topa riba kaminda pa nan por entregá nan i pone nan den sirbishi di Cristo Hesus. San Juan de la Cruz ta e autor nos ta yama místico, de un espiritualidad profundo, grande, poeta importante di literatura mundial. Eh, for di aña 1952 el a ser proclamá patrono di poetanan. Ban pidi pa San Juan de la Cruz intercede o intercede pa nos, di manera especial pa Señor manda pa nos vocacionnan sacerdotal, religioso, misionero, laiconan comprometi. Na nomber di Tata y di Yu y di Spiritu Santo. Amen. Tata di amor, Tata todo poderoso, llen di bondad. Scucha nos oracion awe mainta. Nos ta reza siguiendo indicacionnan di bo Yu Jesucristo, o Tata, te pidi bo, manda pa nos vocacionnan, trahadornan pa cosechá, pasobra berdad cosecha ta grandi. Nos ta pidi bo, Señor Jesús, bon guardadó di nos almanan, abo conocé bo lamchinan y bo sa bon con yega na curazon di hende. Señor, habri mente. i kurason di tur e hóbennan ku ta buskando un palabra ku por lusa nan bida. Laga nan sinti ku den e misterio di bo enkarnashon so nan por haña un lus pleno. Duna kurashi na tur esnan ku sa unda topa ku e bèrdat, ma ku tin miedu, Señor. Nan tin miedu ku bo yamada i nan ta kere ku bo yamada ta hopi eksigente. Nan tin miedu di komprometé nan mes pa ku bo. P'esei, move kurason di tur e hóbennan ku ke sigui bo, pero nan no sa kon vense e dudanan i e miedu. Loke ta hasi nan skucha otro otro bosnan, Señor, i skohe otro kamindanan ku no ta esnan di abo. Abo ta e palabra ku ta krea i salba, palabra ku ta fortalesé e kurasonnan, Señor. Vense ku bo Spiritu e resistensia nan i tardansa di tur esnan ku ta indesiso. Lanta den tur esnan ku bo a yama e kurashi di duna e kontesta di amor ku bo ta pidi. Atami aki, mandami. Birgen Maria, Hóben yu di Israel, yuda ku bo amor maternal tur e hóbennan ku Dios Tata ta yama i sostené esnan ku a konsagrá nan bida kaba pa huntu ku bo nos tambe por repití e sí di bo entrega generoso i irevokabel. Maria Mama, protehá, defendé kada famia i ambiente kaminda nos hóbennan nan a kuminsá move i lanta, protehá nan di tur malu pa nan por respondé na bo Yu Jesucristo su yamada. I danki di antemano, danki masha, masha danki mi Señor i mi Dios, fortifica nos, compaña nos, guia nos, pa nos por eh, ta digno di sirbi bo awe i tur dia di nos bida, mi Señor. Danki, masha, masha danki, Señor. Bendiciona nos seminario, nos seminario eh, diocesano, eh, Redentores Mater di aki na Kòrsou, Pader Alfredo, eh, ku ta dirigí e seminario i kada seminarista pa nos sostené nan dor di orashon. I pa interseshon di San Juan de la Cruz nos ta pidi bo protehá nos tur, mi Señor, protehá nos diócesis, eh, nos obispo, kada saserdote, kada religioso, kada laiko komprometí, kada misionero i kada un di nos komo kreyente kristian pa nos sea mas i mas dediká na abo, mi Dios i mi Señor. O Dios, bo a krea i yama presbítero San Juan de la Cruz. Bo a hasié admirabel pa su amor, Tata Santu, na Cristo su cruz. Concede nos pa nos imitá San Juan di la Cruz su ehempel di bida i contemplacion pa un dia nos por goza cu bo den eternidad. Nos ta pidi bo esaki den nomber di bo Yu Jesucristo, esun cu ta biba i reina den tur siglo di siglonan. Amén. Mi corazón ta di fiesta, pasobra Dios ta stima mi. Mi ta hopi orguyoso, pasobra e ta huntu ku mi. No tin un kos mas bunita si nos tur por aceptele. Adorane mas ku nunca y dunele tur su gloria. Te luz a mi caminda, e te sanger den mi pena. E te rey di nashonnan, ta p'esei mi ta alabele. Mi kurason ta di fiesta, pasobra Dios ta stima mi. Tur loke el a siña mi, ningun hende no por cambia. E por libra mi di malu, ta p'esei e ta mi tata. Ta Dios ta mi gran modelo, ta p'esei mi ta ador'El. Fo'i dia m'a conoce'L, mi por kita fo'i su lado. No tin un cos mas bunita si nos tur por acept'El. Adora'L mas cu nunca y dun'El tur su gloria. Te ta luz a mi caminda, e te sanger den mi pena. E te rey di nashonnan, ta p'esei mi ta alab'El. Mi curason ta di fiesta, pasobra Dios ta stima mi. Un saludo na tur radio escucha y tur cu ta reza hunto cu nos. Dios di amor, Dios di paz, Tata Santo, mi ta gradeci bo pa un dia nobo. Mi ta gradeci bo, Tata, pa e rosea di bida cu bo a supla den nos awe, lantando nos, dunando nos, o Señor, un oportunidad mas, un chens mas pa disfruta di bo gracia, pa disfruta di bo bondad, pa disfruta di bo poder y autoridad, pa disfruta, o Dios, di bo luz y tur loke nan, o Señor, bo ta pone na nos alcance. Pasobra baña ta bon, o Señor, di duna nos, o Señor, e alimento, o Señor, cu ta bo mes. P'esei, o Señor, mi ta alabá bo y mi ta glorificá bo y mi ta bendicioná bo, p'e Dios misericordioso y compasivo cu abo ta. Mi ta bendicioná bo nomber cu ta riba tur nomber, Señor. Mi ta yama bo danki, o Señor, pa lokenan cu bo ta haci pa mi, o Señor, y loke bo ta haci pa humanidad, o Señor. Cu nos ta consciente of no, o Señor, pero esaki ta bo gracia, o Señor. P'esei mi tin motibu, o Señor, pa mi alabá bo y glorificá bo. Alsa bo nomber, o Señor, cu ta riba tur nomber, o Señor. Alsa, o Señor. Abo, Señor, ku ta fuente di tur kos, abo ku ta e Alfa i abo ku ta e Omega, prinsipio i fin. Abo ku ta fuente ku ta manifestá, o Señor, bo Spiritu Santu riba kada unu di nos pa duna nos konosementu, pa duna nos sensia, o Señor, pa duna nos, o Señor, e posibilidat i outoridat di abo pa nos por diserní, o Señor. Pa nos por konosé bo aun kada dia mas i mas. P'esei mi ta alabá bo i mi ta glorifiká bo. I awe, o Señor, ku nos ta memorisá, o Señor, unu, o Señor, di bo saserdotenan, o Señor, Juan de la Cruz. O Señor, ku a haña e yamada i a tuma e yamada, el a risibí e yamada. El a sali, o Señor, ku e mishon. Mishon pa biba, o Señor, bo yamada. Mishon pa kompartí, o Señor. Ku aun, Señor, den su orden di karmelitanan, o Dios, El a sabi, o Señor, di lanta entusiasmo pa medio di Spiritu Santu ku ta ta manifestá den dje, sendé na kandela di bo amor, o Señor. Pues, Señor, el a hinka energia fresku, o Señor, dunando, o Señor, entusiasmo yená ku sabiduria i santidat, o Señor, pa kompartí, o Señor, grandesa di bo amor. I tambe, o Señor, e balor di e ser hende. I awe, o Señor, tambe riba e dia di vokashon, o Señor, ku abo Kristu Hesus a inisiá e Santa Eukaristia, o Señor. I ku bo ta keda yama, o Señor, pasobra kosecha ta grandi i trahadó ta tiki. P'esei awe riba e dia di vokashon, o Señor, mi ta pidi bo bendishon, o Señor, riba nos Papa, o Señor, pa bo sigui yen'el ku santidat, o Señor, pa riba nos obispunan, o Señor, pa bo sigui dirigí nan, o Señor. Pa riba nos sacerdotenan, o Señor, bo Spiritu Santu keda yena nan, o Señor, ku entusiasmo, yena nan ku sabiduria, yena nan ku santidat, o Señor, pa nan por sigui, o Señor, anima e pueblo, o Señor, sigui alimenta e pueblo, o Señor. Mi ta alabá i glorifiká bo, o Señor, pa tur esnan ku bo ta yama, Señor, i nos ta pidi nos orashon pa manda mas sacerdote i laikonan Comprometedor, Santu, o Señor, manera abo ta santu, pa sigui por alimentá, o Señor, humanidad, o Señor. Ku bo sigui manda, o Señor, sacerdotenan santu, o Señor, pa sigui proklamá bo palabra, o Señor, alimentando bo lamchi i bo karnénan, o Señor. Pa nos por sigui kana riba e kaminda di bèrdat di bida, pa nos por sigui riba e kaminda di lus. Pa nos por sigui, o Señor, risibí bo den Santa Eucaristia, o Señor. Bo ta yena nos ku abundansia i fortalesa, o Señor, pa tur dia di nobo nos ta mas riba e kaminda di santidat. Gloria i alabansa na bo nòmber, bendishoná ta bo nòmber santu. Amén. Madre de Dios, tú María y nuestra también. Te atormenta el silencio y no encuentras a nadie, busca tu María. María. Necesitas ternura y no tienes ninguna, te da tu María. María. Y acabado en la cruz, agonizaba Jesucristo cuando dijo a su madre mujer, ahí tienes a tu hijo, luego dijo al discípulo, ahí tienes a tu madre. Desde entonces los dos fueron madre e hijo. Si Dios nos quita también a nuestro hijo, es similar pero nunca igual que a Jesucristo. Y llorar, llorar y llorar es un consuelo. Quiero llorar y quiero recordar lo que sufrió María. Madre de Dios, tú María y nuestra también. Hora es del rosario a rezar los misterios con tu María. María. En ciudades y campos, de las flores y llantos siempre está María. María. Al buscar a Jesús, María vio dos ángeles. Ellos le preguntaron, di mujer, ¿por qué lloras? Ella les contestó, se llevaron a mi Señor. Apenas volteó la cara, vio a Jesús cara a cara. Si Dios nos quita también a nuestro Hijo, es similar pero nunca igual que a Jesucristo. Promé lektura saká for di buki di profeta Isaías kapítulo 41, versíkulo 13 te ku 20. Señor Dios ta bisa, Ami ta Señor bo Dios, kende ta tene bo man drechi i kende ta bisa bo, No tene miedu, mi ta bin yuda bo. No tene miedu, Yakob, desendensia di Israel, menospresiá i trapá manera un bichi. Mi ta bin yuda bo. Palabra di Señor, bo Redentor, Esun Santu di Israel. Mira, mi ta hasi bo un tabla di peña tapushi ku dos kareda di djente skèrpi skèrpi nobo nobo. Lo bo traha pa e serunan garna nan bira stòf i laga seritunan bira bagas. Lo bo bencha nan i bientu lo lanta bai ku nan i tempestat lo plama nan. Pero abo lo hubilá den Señor Dios, abo lo gloria den Esun Santu di Israel. Esnan miserabel i esnan den nesesidat ta buska awa, pero awa no t'ei. Nan lenga ta bira rans di set. Ami, Señor Dios, lo skucha nan. Ami, Dios di Israel, lo no bandoná nan nunka. For di riba seru seku lo mi laga riu kore i den e vayenan hopi fuente di awa lo brota. Lo mi hasi desierto un tanki di awa dushi i tera seku na oasis ku e fuentenan di awa. Den desierto mi ta hasi akasia, seder, watakeli i oleifi krese den sabana. Mi ta laga spires, pino, wayaká i palma bona pa nan mira i haña sa, reflekshoná i komprondé ku tur e kosnan aki man di Señor Dios a hasi nan. Esun Santu di Israel a krea tur e kosnan aki. Palabra di Dios, Nos ta alabá bo, Señor. Profeta Isaías, den e lectura cu nos a caba di scucha asina bunita, les a proclama door di nos ruman Leudina, eh, for di profeta Isaías capítulo 41 versos 13 te ku 20, e, e, e clave pa nos comprende henter e lectura i ku nos por hasi di dje eh, nos oracion pa awe i pa henter dia ta no tene miedo. No tene miedo. Mi mes ta libra bo. Profeta Isaías ta anunsiá na esnan chikitu, na esnan humilde di Israel, Dios su auxilio, Dios su yudansa Dor di un palabra ku pa nos tur ta konosí i ku bayendo un tiki dispensá mi, bayendo pa Testament Nobo, nos ta rekordá e esena di Anunsiashon den Evangelio di San Lukas, kaminda Maria ta ser trankilisá pa Angel Gabriel, No tene miedo Maria. Maria un hende muhé humilde, chikitu. E por ta un hende sin fama den su komunidat. ku a haña grasia dilanti di Señor su wowonan. Señor Dios ta mira e kosnan simpel, humilde di nos i den mundu. P'esei profeta Isaías ta i ke hasi remarke riba e lo chikitu, riba e lo humilde, tin biaha riba lokual ku pa nos no tin ningun balor, sin ku pa hopi hende nan no ta risibí hopi atenshon. Por ta ku lokual ku nos ta hasi den sekreto pa Dios i den Dios su sirbishi ta asina chikitu ku te tin biaha nos ta sinti bèrgwensa di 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 e tiki ku nos ta hasiendo, pero nos ta hasié ku un kurason sinsero dilanti di Dios i i nos aktitut mas humilde, mas sensiyo, mas chikitu nos ta bira dilanti di Dios su presensia, mas grandi den su kurason i amor nos lo ta. No ku nos ta bai buska admiracion, aplauso, reconocimento di hende, no. Profeta Isaías ta siña nos algo interesante, esta e actitud di nos como creyente, como cristian. Mas conocimento nos por tin di Dios, mas cristian nos ta sinti cu nos ta, mas chikito nos mester bira. Insignificante, manera un blashi cu ta cay di ariba for di e palu, e ta cay sin haci ruido, sin haci boroto. Manera Maria mama su actitud humilde, sencillo. Ya, hende cu no ta busca admiracion ni aplauso, ni hala atencion di hende. Esey no ta importa pa Dios. Dios ta gusta esnan chikito, esnan cu pa hende nan no ta importante mas, pero pa Dios si. Dios, Dios ta mustra su mes atento y solicito pa cu nan tur. Ese ta Dios. Dios constantemente, permanentemente, e ta cerca nos pa yuda nos. Y e ta presenta su mes como e agua, e alma pa kita y calma tur sed, e sed di curazon, e locual cu nos ta sinti paden cu net nada por satisface nos y cu solamente cerca dje Dios nos lo ser sacia. Esey ta Dios. Nos ta pober, vulnerabel, manera den Evangelio, den Testament Nobo, e samaritana cu nos ke sinti nos mes ku nos tin mester di e agua fresku, pasobra nos tin sed. Nos ta sinti no mes nos mes ku sed, sed di bebe for di e agua bibu. Ese ta den e Testament Nobo, Hesus pa ku su ku e samaritana. Ok, e mesun promesa Isaías ta hasi pa pueblo di Israel, pa esnan humilde, pa esnan chikitu. E promesa ku nan lo bebe di for di e pos di agua, agua bibu, un agua ku lo refreská, un agua ku lo restaurá, ku lo renobá i ku ta muha E tera seku ke men di nos kurason pa nos por alabá i glorifiká Dios den tur momento. No, nos lo mira e grandesa, e poder di Dios. I profeta Isaías ta trese trobe E figura di desierto, no? E desierto, for di desierto lo brota e, e fontein di agua, agua fresco, ku lo refresca nos. Ta trata di un fuente skondí. Tende, profeta Isaías e ta papia di un fuente skondí i ku e ta anunsiá, For di kua torente di agua biba lo brota. Esei Hesus a papia di dje, i Hesus ta papia di su spiritu. Ta e spiritu di Hesus esun ku lo brota for di nos. Alegria, pas, bienestar, prosperidat. I asina, poko poko, nos lo ser prepará pa nos akohé den nos Jesucristo Señor. Ya kasi, ya kasi! Pronto, djasabra, nos lo kuminsá ku novena, e novena ku nos ta yama di Aurora, kaminda nos lo tin oportunidat di krese den Dios su Palabra, pa nos resa meditá riba Hesus su presensia, Emmanuel biniendo, i pa nos akohé i selebrá huntu kuné su viktoria, Dios ku nos, den nos. Nos Tata ku ta na shelu, bo nomber sea santifiká. Laga bo reino bini na nos, bo boluntat sea hasi na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia i pordona nos nos debe meskos ku nos ta pordona Nos debedornan I no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Salmo responsorial, Salmo 145. E refran ta bisa, Señor ta yen di bondat i amor. Mi ke gaba bo, mi Dios i mi Rei, alabando bo nòmber pa semper. Señor ta bondadoso pa tur, yen di amor pa tur su kriaturanan. E refran ta bisa, Señor ta yen di bondat i amor. Tur bo obranan, Señor, ta alabá bo. Bo fielnan, yen di gratitut, ta kanta gloria di bo reino. Ta alabá bo poder tremendo. E refran ta bisa, Señor ta yen di bondat i amor. Nan ta anunsiá bo poder na tur hende, gloria i splendor di bo reino. Bo reino lo keda eksistí, bo poder te den siglo di siglo. E refran ta bisa, Señor ta yen di bondat i amor. Nos salmo responsorial esta Salmo 145. Nos tabata resa bisa, Señor ta yen di bondad i amor. Señor ta yen di bondad i amor. Esta admiracion, admiracion, contemplacion, esta reconocimento. Señor ta yen di bondad i amor. I p'esei e salmista ta invitá nos pa nos mira. Mi ke mira bo. Mi ke mira bo. Ke men komo ku nos ke brasa bo. Nos ke akohé abo. Tur bo obranan nan ta alabá bo. I esei ta lokual ku salmista ta invitá nos pa nos den kada obra, tende aki, den kada obra pa nos rekonosé Dios su amor, Dios su bondat. Nan ta anunsiá, Señor, bo poder. I bo poder pa tur hende esta tremendo. Basta nos kontemplá un hormiga, un para, kua ku ta. Basta nos kontemplá nos mes. Kuantu abilidatnan, kualidatnan, talentonan, kapasidatnan. Kuantu miembronan nos kurpa tin. Esta un invitacion pa nos contempla Dios su obranan, pa nos sea mas mistico manera San Juan de la Cruz. Mistico ta nifica para ketu, pa bo por scucha Dios, pa bo por mira Dios, pasobra cada obra y cada criatura nan ta papia di Dios creador, di Dios su bondad y amor. P'esei, hunto cu salmista nos ta bisa, reza, Señor ta yen di bondad y amor. Spiritu Santu di Dios, ba riba mi, riba mi. Mi Spiritu Santu di Dios, ba riba mi, yena mi. Derama bo riba mi, Señor, inunda tur mi ser. Toca mi cu bo Spiritu. Mi ke inunda mi ku bo amor. Bin, Spiritu Santu di Dios, ba riba mi, riba mi. Bin, Spiritu Santu di Dios, ba riba mi, yena mi. Duna mi bo promesa, Señor, i baha riba mi. Limpia mi ku bo spiritu, transforma mi, purifica mi paden. Bin, Spiritu Santu di Dios, ba riba mi, riba mi. Bin, Spiritu Santu di Dios, ba riba mi, yena mi. Señor ta bisa, Den e último dianan lo mi drama mi Spiritu Santo riba mi pueblo. Drama bo Spiritu Santu, o Señor, drama riba bo pueblo ku poder. Aleluya. Danki, Señor. Spiritu Santu di Dios, baha riba mi, riba mi. Spiritu Santu di Dios, baha riba mi, yena mi. Manda for di ariba, Señor, bo promesa riba mi. Saca cu bo Spiritu Santo loke no ta di bo cu tin den mi curason. Bin, Spiritu Santo di Dios, baha riba mi, riba mi. Bin, Spiritu Santo di Dios, baha riba mi, yena mi. Bin, Spiritu Santo di Dios. Bini, Spiritu Santo di Dios. Baha riba bo pueblo, Señor. Drama bo poder y bo gloria, Señor. Bini, bin baña nos, Señor. Danki, Señor. Bin, Spiritu Santo di Dios, baha riba mi, riba mi. Bin, Spiritu Santo di Dios, baha riba mi, yena mi. Bin, Spiritu Santo di Dios, baha riba mi, riba mi. Bin, Spiritu Santo di Dios, baha riba mi. Aleluya, aleluya. Shelu, manda for di ayariba un yobida di grasia, i nubia, manda nos esun hustu. Tera mester spreit e Salbador. Aleluya. Proklamashon di Santu Evangelio di Jesucristo segun San Mateo. Gloria na bo, Señor. Mateo, capítulo 11, versículo 11 te ku 15. Den e tempu aya, Hesus a bisa e hendenan, Mi ta sigurá boso, di tur hende ku a nase for di un hende muhé, no a lanta ningun otro mas importante ku Huan Boutista. Sinembargo, esun ku ta mas chikitu den Reino di shelu ta mas grandi kuné. For di e dianan ku Huan Boutista te ku awor aki, Reino di shelu ta sufri violensia. I esnan fuerte ta trata na konkist'é. Pasobra tur profeta i Lei di Moises a profetisá te na tempu di Huan. I si boso ke komprondé, e ta e profeta Elias, ku mester a bini. Esun ku tin orea, tende. Palabra di Dios, Gloria na bo, Señor Hesus. Den e dianan aki den marco di preparacion pa Pascu, e nos ta mira cuanto core core pa nos decora nos casnan, pa nos drecha nos cas, nos bario cu tur sorto di luz y colornan. Nos ta participa den comementonan y cena importante. Nos ta busca e manera ki paña bunita y elegante nos ta busca pa bisti e dia ey. Con nos ta disfruta di diferente menu sofistica e buscando regalonan. Pero nos mester puntra un rato hunto cu Evangelio. Kon nos ta preparando Advent den nos kada un? Kiko nos ta sali bai buska riba kayanan? Nos ta buska palabranan di bèrdat den nos kashinan i den e produktonan karo ku nos sosiedat komersial ta bendiendo? Esaki ta e pregunta ku Hesus ta hasi nos den Evangelio di awe. No ta asina, pero ta asina nos ta interpretá. Su pregunta ta direkta pa nos saminá nos kurason. Kiko nos ta buska? Pasobra si nos ta buska kosnan sofistiká, tanten nos ta buska kos bunita pa bisti, tanten tin hopi hende pober por ta sin paña, por ta sin kuminda. Si nos ta bus si nos ta buska e poderosonan pa nos sinta papia ku nan, por ta ku nos ta lubida ku tin hende preso i ku tin hende ku nan ta nan so na diferente kaminda. Tanten algun ta buska plaser. Kiko nos ta haña? Nan ta haña i topa ku hendenan muhé ku ta ser maltratá tur ora. Si nos ta buska satisfasé i yena nos barika dor di kuminda a lo largo di e temporada aki, Nos ta topa ku miseria di hamber riba mundu. I Hesus ke siña nos ku tur esnan delaster lo bira promé den Reino di shelu. I p'esei e tópiko ku evangelio ke evangelio chikitu i ku mi ta hasi grandi, e tópiko ku evangelio ta pone nos dilanti ta humildat den bida spiritual. Pasobra humildat, ser chikitu dilante di Dios i de i i den i pa nos bida spiritual ta e kaminda di e grandesa den amor na Dios. Nos ta gana ora nos ta perde orguyo ku ta hasi nos grandi arogante. Nos ta gana ora nos ta perde apegonan na tur kos ku no ta hiba nos estima otro mas. Nos ta gana ora nos ta perde e soberbia ku ta hasi nos pensa i kere ku nos ta mas ku otronan, te na punto ku nos ta mira otro riba nos skouder. Ta e humildat, ser chikitu, e humildat i e aktitut ku Hesus ta admirá di Juan Bautista. Esun ku ta hasi e visibel i grandi dilanti di Dios su wowonan. Pasobra humildat ta e kaminda pa spierta Dios su ternura. Manera nos a tende for di profeta, bèrdat? Profeta Isaías ta rekordá nos awe, Ami, Señor bo Dios. Tende, Ami, Señor bo Dios, mi ta tuma bo di bo man i bisa bo, No tene miedu. No tene miedu, ku mi ta yuda bo. Esta palabranan di consuelo, di fortaleza, di seguridad. Ora nos ta bira chikito, humilde, no tene miedo, cu mi ta yuda bo. No tene miedo, Jacob, maske bo ta den graf hunto cu e bichonan, no tene miedo. Como cu nos ta na límite, como cu nos ta na punto di muri. Cuanto di bosonan, mi amigonan, boso cu ta scuchando nos radio escucha, por ta algun di boso ta pasando door di un momento difícil de, den bo vida, una enfermedad terminal, un problema, dificultad difícil. Jesús ke papia cu boso awe. Dor di profeta Isaías i den Hesus. Manera nos a kaba di bisa, No tene miedu, Jakob, maske bo ta den graf huntu ku e bichonan. Bichinan, no tene miedu. Humildat. Ser chikitu ta nifiká bandoná bo mes den Señor su man. Esei ta nifiká ser chikitu, ser humilde. Atami aki, Señor. Mi ta pone mi mes den bo man. Ora siensia no por bisa nos net nada mas. Ora medisina no por bisa nos net nada mas. Ora i momento ku tur hende ta sera boka i keda sin papia i nos ta keda den desierto. Skucha den Bo man mi ta pone, Señor, mi mes. Asina nos ta rekonosé Dios su gloria i su poder. Pone nos den Señor su man, pasobra Dios ta esun ku semper tin i lo tin e delaster palabra maske otronan ta bisa mi ya no por hasi net nada mas, no tin nada mas pa hasi. Tog sigui kere konfia. Señor, den bo man mi ta pone mi mes. Asina nos ta rekonosé Dios su gloria i poder. P'esei, Hesus ta presentá Juan komo esun di mas importante ku kualke otro yu di hende ku a nase na mundu. Pero, Hesus ta hasi remarke mesora. Sin embargo, esun di mas chikitu den Reino di shelu ta mas grandi kuné. I nos por bira mas ku Juan net momento ku nos ta permití Dios obra den nos kada un su bida. I nos por imitá di dje, di su kurason, humildat, sensiyes, bira chikitu manera Maria pa no ser halsá delante de Dios su trono i su presensia. I Dios lo hasi di nos hendenan importante i grandi. Maravillanan grandi Dios ta hasi ku nos, manera el a hasi ku Maria mama i manera e salmista i i huntu ku e salmista nos tabata resa bisa, Señor ta yen di bondat i amor. Mi rumannan, nos a yega na final di nos programa Bon Dia ku Hesus. Esta un dia maraviyoso, un dia yen di gracia, di bondad i poder pa nos huntu bini resa i ofresé na Dios nos oracion, nos meditacion, nos sacrificio nan pa Señor concede nos, duna nos vocacionnan sacerdotal, religioso, pa cada mama y tata bira consciente cu nan ta protagonista dilante de Dios. i ku nan tin e tarea, responsabilidat di orientá nan yunan i pone nan den Dios su sirbishi. No tene miedu, mama i tata. Pasobra tin hopi mama, tin hopi tata ku nan tin miedu di duna i entregá nan yunan na Dios i pone nan den Dios su sirbishi. No tene miedu. Al fin i al kabo, E yunan ku bo tin, mi señora, ta pertenesé nan na Dios. Esta un orguyo, esta un alegria enorme ora un mama i un tata konbensí di Dios su obra nan i generoso manera Maria mama, nan ta bisa, Señor, ata mi yu. Señor, ata mi yunan. Señor, bendiciona mi yunan, tuma nan i pone nan den bo sirbishi. Esta un regalo maraviyoso. Basta boso hacié cu fe. I asina, boso ambiente di famia lo ta ideal pa e mucha lanta crece i tambe jefrou. Tin hopi jefrou, hopi meneer cu maske cu nan ta pertenece na scolnan catolico, te ainda nan no a comprende Cristo Jesus su mensahe. Scolnan catolico ta pa dor di nan, nan sea instrumento di Dios su gracia. I pa dor di nan i bunita ehempel komo jefrou i mener di skol, hende di fe, nan alumnonan, kada alumno sea sea nos ta yama sea invitá, motivá dor di nan bunita ehempel di jefrou i mener di skol pa nan konsagrá nan na Señor. Ban resa pidi pa jefrou, ban resa pidi pa mener di skol, pa boso Aceptá e yamada ku Dios a pone den boso i ke podisé ku algun di boso ni sikiera sa ku boso a ser eskohí pa sea instrumento di Dios, pa sea guia, pa habrí kaminda pa e muchanan, e hubentut, nan por rekonosé Dios presente i pa nan por bisa Dios, Atami aki, Señor. Amén. Hopi forsa. Masha pabien na tur esnan ku ta karga e nomber di Juan, Juan de la Cruz. Dios bendiciona boso. Dios bendiciona tur esnan ku ta cumpli un aña mas di vida. Dios bendiciona cada enfermo di nos comunidad, cada radio escucha, cada un di boso. Dios llena boso y na nos tur di humildad, sencillez. Bira chikitu pa nos en bira grandi delante de Dios su amor, su misericordia. Hopi forsa, ánimo y danki na tur esnan ku a koopera ku nos programa di awe. Nos ruman Silvio, nos ruman Leudina, nos ruman eh, Isaira, Isaira di Hulanda, un kumindamentu y boso tur. Rock Coffee ku nos ta guardando riba dje, Dios bendicion'é hopi y grandemente. Amén. Maria, mama di nos tur, pidi pa nos. Y bindicion di Dios Todopoderoso, Tata, Yu y Espíritu Santo, baha riba boso, keda semper ku boso. Te mañan ku Dios su poder. Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon dia ku Hesus! Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shetor di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM.